Jutang Asong akorte ingjir atum aphan. Kechipu par alam kali. Sega kli avo but vokan kelang kethek dolongle ariso nimso dopik. Ladak dak kali, ladak atum abang ke prapik ko ba. Along kaprek kaprek atum ke inglan hui adim ta do. Dak abang ke tangte neli kamatha ateng pulote penap asonsi arklip lo pute pining ve asonsi. Hadak riso ejang atum pali dampo kopisi kedorde ke pupe lo langpong dorde ma pu karju angden si ladak ke dothuji tangte. Ta along kaprek ke lapuson avedet. Riso ejang atum lo pulo tangte. Non along ke mobile akai apot phone chelo pon ne van nangdeng thap atum amunak. Ne ta kevang lo ne van deng thap lo. Atum akan sedang chakang thap po ker konat pensi nangkeplang. Lasi la Rongker, kopi apotsi Rongker ma pu abang ke ove kimi atum ke chinine abang dopik lang. Neli pen chenglo, Rongker kopi apotlo pulote neli ta than thek thekji. Lasi Rongker kopi apot ma pulote halaso adim alongsi itum chethan pon chimum pado nai, ase kajang nanglelo tangte. Lasi ladak isi riso ejang atum abang ta dak pensi Rongker aputhak nangchinipo. Lapen riso ejang atum kachelangdun nangji abang ke itum ihem ipu ipai ta si Rongker along keledunvekpo, nepo hor ingridun dura hem kevang krekrep thurthur napo abang chelangdunvek nai. Ta nanglitum ke hor junji lake neli chini pame. Sega kli ahut nanglitum kari kangkrang pu ke nanglitum amor along nangklang, nangcheklangkle. Nanglitum ke arkli verlo, do verlo, thak verlo, ning sampik lo. Seta ajahak arong rong ke lason dokok. Lasi ipu ipai atum itum chelangdun nangji Rongker dunlo pulote nepai ta hor jun dokok ma ningjedun thapthap ningjedun phruphru. Ako mane pen lam kali kalang lang chipupo asomar atum chelang pherang dun iti dokok. Ipu abang ta melo, ipu aphan ta lapulo, ipu abang ta hala, komane pen pu kejun chibun ke angdeng ahoi ave mati. Lapen kejun chibun ke along tin a-Rongker along ta, dak abang ke kari kangkrang ke avepin asaphong kadokave chethan chimum ta mepik an. Wah, hem le rok ajo han kepahin hem chudam abang le kaprek hala ke pudunde. Ta arnam aphan ke chepame ahut abang ke chepangthir-et nang ilitum ta. Chok ini, athe ilitum ta hamel tuni pen ta arnam si nangkebi nangkirim pusi, arnam aphan kekroi kekai ta chepangthirjir pen le do nang, chethok chejir karkli kaphejong along anta, arnam aphan kekroi ining along pen kroi pame, ilitum chethok chejir pon nang, kari kangkrang pen, kali kalang alam le chingki chethan pen abang ke, ilitum anim along ke aron ave. Arnam itum aphan ethan the, lake bang anim lo. Kangri kangkrang pen kardom kardi lake bang anim lo, ilitum anim kali. Ilitum anim ke ingthirpik apot, lahai arong abang ke ilitum pater pon nangnelo. Lasi churupiklo pini ladak, nangtum saru sarhang angbong kachetong. Lapu-an kelu kelu pen nangtum dak chetong thekpon, lapen labangso amei kebi pon thek apot, nangtum aphan kurvangthu nangpajirlo neli lamthe pading o-elo, la-an than pensi neli lamthe ingtun ko-elo, hem hem arnam, Hemphu arnam, kardom. Neli ha arloso keklem ahut pen chetonglo laso ahut pen, halaso ahut pen lahai alam chethanver titi nelitum. Kematha, kepahelo, keparsik Karbi atum along, la vothat ok. Akan par-e parvi lang amat. Ok choprui la-anvet lo ma pu laso along ingtontedet, pajutkoktedet si lapen anpara pisi kedolang ma pu laso kamatha abang nelitum kachethan arji dingpiklo. Seta alangli keklem asai kaprek, neli keklem asai kaprek seta. Laso angbong pen nelitum kaiketa laso kachethan kachimum abang, nohok le chetong, apor long aling seta lason abang tengne. Jasemet philosophy aputhak, kematha kaparsik aputhak, kerong kebak aputhak, neli alangliphan chorore un-e, la neli bihek pen, neli hu tarlok, neli phu arlo kedotang atarlok abang nanghekjok, ako changthu pamesi Karbi anim aputhak. Dolang ko saidu la-anvet kali, charli nangji kachethan nangji dopiklang pu puthot iphu tarlok nangkethap thuga alangli. Labang chorore un-e. Lasi lalo, ke neli lo hai, ase hari dere. Non lo me ase kahari puke, klangsi klanglo. Aphu keso lo, paracetamol pinon, injection pinon kemelo. Setame ahokpet ke ilitum Karbi atum along laso se pu ahormu abang ili matha parsi kantha. Arnam amen anta ase aise lo ke, se amen lo pusi itum pulo mati. Ta itum laso abang matha damde. Lasi Hemphu amen ta se amen pukok. Lasi Hemphu ase nanglitum lang kantha. Neli mohet kipu. Non ta nangnepi, non ta nangnepo pu. Karbi atum ke along tin ta arsikpik. Alamthe arsikpik. Non pule jongklok aphan le non pu kali. Ha pirthe keplang pen ta nangpithe puthe aphan ili kekroi dolo. Hemphu aso, Hemthe aso, Bongchin aso, Bongkrok aso, chiklo prangrap arni prangrap pu. Chiklo arni ke atum jongdam, jongdam klok ahormu kali mati. Lasi ho suhut pen ta nangphansi pithe puthe aphansi nangphansi nepi nepo chekamlo, non ta nangchekam bomlang. Somindar along Karbi akhei rengtik ke laso anin netum chirimtik ke nangsi nepi nepo dobomlang pu aphan. Jo krehini ni krehini pu ek, dui, tini, sari, pas, 12 chokdamdet aphan le, krehini chokdamdet aphan le, krehini pu kali mati ili ke. Pharo alam kali, suri alam kali, the pharo, the suri aphan le pudam ili. Jutsi jurunelo, plengsi plenglo. Jo kre virvede non chethang chimum longlo apot anso sisi changbompo. Lasi kadokave aphan neli kejutsi apor Hemphu Mukrang Phir Singja ahai kimi en pensi neli lam